alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dui bái ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji bái ókkol, zattú zendilla zehónor mazé asé, bái ókkol hoi zargói, zattú zendilla hoito mone asé, tattú ekkán right asé, hoi zargói. Yián ore hone añára hakikot dóri no fari. Hakikot óile ki? Bekkúne gurattú gura, borottú boro, hon bekkún zane. Bormar governmente, Bormar koum ette zedún duniya, Bormar zedún koum asé, bekkún miliyóre añáráre maijje, dóijje, zulum goijje, zalaiye, furaiye, hoddé yián sára duniyaye zani giyé goi. Ude Borma koum uggúa no, añára zulum goijjé dé, Bormar zedún 135 koum asé dé, bekkúne añára nafot goijjé, añára zulum goijjé. Hoddé jinis yián duniyaye zani giyé, duniyaye buzi giyé goi. Mili zuli goijjé dé uwá. Tóile San Mediyan genocide soñare goríbo, genocide goijjé hoddé soñare goríbo yián military uore aibó dé no, sacce, gura decór uore. Ziyán Gembiyaye case goijjé hoddé jinis yián, yián decólla goijjé dé case. Uggúa zimmadarilla goijjé dé no. Tóile íba zodi coiñattú zodi óile mottor kiyáne aibó hoilé, tóile 135 koume añáráre zulum saiz goijjé diya. Ya buzi faijjó né bái ókkol? Héçe amottú Mok tok bekkún hono bekkún goli giyé. Tóile zaga yiánor mazé howa koum accíl Arkanor mazé, ei koum ín bekkún zulum goijjé diya. Tóile une tari, une bol diyé, sáñt diyé, ar une. Endilla une bái ókkol. Tóile añárar ehón Gembiyar ukil uggúa giyé Bangladecór dattú niliyóre hotábattára hoiyé, íbaye hoiyé dé, nere añárar báiyainde, ki ki mocuwara goijjé, ín bekkún añárar báiyainde hoór. Buzái diyé dé añárar báiyaindóre, yiáno sóiyi. Kintu íbar ukil hísabe ukilor uggúa zendilla uggúa idea asé íba hoói giyé dé. Ítarare hámaka añára officially ítarar hók loi añára fathái dibálla, Bormar mazé gosíbálla añára kucíc gorír. Kucíc goijjúm, kucíc gorír. Toi añárar gura dece. Yián sóiyi, ítara gorédde yiáno sóiyi. Yián noó de hotá noó, yián sóiyi hotá. Ar Bangladeciyó ze honó torika loi añáráre zindigi bór ar añára no fariban, endilla goríyore táki fariban kucíc gorédde yiáno Bangladecir hotá hoódde yiáno sóiyi, Bangladecir hoódde yiáno sóiyi. Keéngorí manúic iín eriyar hók loi hókdar boniyóre manúic iín tái faribó. Ar Bangladecór mazé aiyóre zamela no goré fán. Yiáno hoódde yiáno sóiyi, ítara yó kucíc gorér. Tóile OIC duniyai yó yiánor mazé báfa sinta goijjé. E manúic iín añárar UNO wandar uore eddún zamela. Uñza ekkán fori yián keéngorí hal goijjum yián duniyai yó de báfer. Añárar iín. Kiyólla añárar refugee bicí, gura 10 lak manúic refugee hoón hodin kéla hotá noó, duniyar uore gura uggúa uñza bori. Toi añárar mamela yián gura duniyai yó de báfer. Yiáno sóiyi. Tóile hákikot ki? Añárar ibá bicí loi faijjum né? Yián añárattú mosala tuwa foredde. Añárar ibá bicí loi añárar ki hálot óibo? Tóile añárar ibá bicí zodi ói fare buli hoilé, ítara government to government, government loi government loi agreement asé de, endilla agreement loi zodi za hoilé government banana forer. Arkanor zobinor mazé government toiyar ówa foribó, government ówa foribó, yián government or átot ówa foribó. Te Bormar government or átot óile yián repatriation gorí faribá. Bormar government or átot no óile repatriation gorí faribá, no faribá, tuáñra zai faribá, no faribá, hoódde jinis yián duniyaiye báfa sintat foijjé de no né. Ar tuáñra añára dekó, Arkanor mazé government óile ma, government e government loi hotá hoibar de. Oinno duniyai hone bagile hone hotá no hoibo. Government loi hotá hoó de. Tóile ei government loi zodi hotá hoi faille ma, añára ítara cánti di faribó, baade cánti boithok boli ma, ei to añára repatriation ói fare diya, ói fare niya, no farer. Hono rasta asé né zaibar? Añára gura ottú gura maincé buzí fare. Arkanor zobinor mazé zai faribó né, hon zaiyóre tái faribó né, hálot asé né? Asé de uddá lo baijja baijja lorai der, kotol am gorer. Tóile yián dilor mazé asé de yián Gembiyar ukile hoi giyói diba. Yián acá borosa di giyói di diya. Yián ekkán tarar plan or, plan program or hotá. Dhaktor Yunusore hoiyé, dhaktor Yunuse yó yián ode takir diyé, añí yó endilla saidde ekkán jinis, tara abadot abadot tái fare fán, tara ekkán right loiyóre, tara hók faiyóre. Te duní zone mocuwara goijjé, yián kessú báiyain kilip ore duñrar. Tóile hákikot óilde báiyain ókkol, Arkanor zoinor mazé ehón government giyói, sura hoó diriya. Ar sura ibá zodi giyói ehón Bormar military ye Arkanore mariyóre lorai gorí Arkanore gobza gorí faribó né no faribó hoódde jinis yián uore añára aiyí. Arkanore gobza gorí faribó né no faribó. No faille ki hálot óibo, óile ki hálot óibo. Yiánor uore añárattu mamela. Ere gira, ehón zeto Arkanore Moge dokol gorí felaiyé, Mog bagiye, terrorist Mog bagiye. Tóile Bormar governmente takot loiyóre ar motto Mog bagi ibáre dafai faribó né? No faribó hoódde jinis yián. Zodi dafai faille ekkán siyasot neri aibó, añára ar zai faijjum de hoódde jinis yián. Añára zai faijjum hoódde jinis yián 1000 percent. Bóle military zodi lorai Mogore zodi Arkanor zoinottú Mog bagire duñrai faijjum óile, añára zai faijjum hoódde yián 1000 percent. Kiyólla? Duniyaiye dóri e thaimor mazé OIC aibó, baade Islamic Conference e bekkúne dóribo, dór zedún diya foré añára sompotti diyóre itará niza zindigi gorá ba duniyaiye goríbo. Te duniyar hotá ye mana foribó e thaimor mazé Bormattú. Tóile Bormaye gobza gorí faribó né no faribó hoódde jinis yián añárattu báfa fúnde gorá foribó. Siyasot firi zagói, siyasot takot zar átot te be tar hotá be sole de. Ze siyasot zar bútore zobin gobza goijjé, tar hotá be sole de. Tóile yá thaimor mazé añárar pawar solibó, Bormaye Mogore sibi rakíbo. Hoódde jinis yián 1000 percent ói aibó. Tóile yá añárattu kiyé, añára Rohingyaye kiyé Mog bagi gobza goríbolla dua gorér, kiyé military ye gobza goríbolla dua gorér, kiyé añára Rohingyar ziyán freedom fighter asé, ítara Mondu, Busidong, Rasidongore gobza goríbolla dua gorér. Bekkún añára ziín Alsare support gorí ni, bekkún añára dua gorí de, ya Allah, Alsare takot de, Alsare kuwot de, Arkanore mari azad goríbolla. Arkan ziyán Mondu, Busidong, Rasidong asé, Puna ziloti añárare yiánore gobza goríbolla, añárare ekkán kuwot óibolla, añárare ekkán takot de, hoór dua gorír. Ín bekkúnor nozoriya hotá yá. Tóile yá, yián tai Mog bagir, Mog bagi zodi ere mari, Mog bagi zodi gura Arkanore kontrol gorí fare, ai aró tinnán training zodi loi firi fare, tóile yá ki halot óibo? Halot ki óibo? Tóile añárare asé de ín bekkún ore forgara dibo, noóile kemot baade añárare ottor gorí felaibo, saf lari di felaibo añárare. Ze thaimor mazé, ze zagar mazé insán no táke, hé zagat zaiyóre añárare ítara mafi mafi, fit mafi mafi gor dibo. Ze zagar mazé insán no táke, hé zagar mazé nizai fit mafi mafi añárare baade zaga dibo. Zerokom Bormar mazé pesuwain goijjíl, héndilla gorí. Hé, baade repatriation ói fari mane, ze thaimor mazé repatriation óite gile mottor, Moge thaimor mazé duniyare hoibo de, añára dec hoi mani loile añára manúic ín korsilim de. Mogor añára coron loiyóre. Añára tuáñra dec hoiyóre support goró, añára tuáñra modot goró, manúic ín añára mani loiyum. Mani loiyum de añára corotor bútore. E zobinot accíl de manúic ín añárar ítara thaim zai sá no faribo, añára e decót accíl buli hoiyóre, ene ende hísabe mani loibo, kintu Mogore, Mogor dec hoiyóre duniyattú mani loile, UN e support goille, héndilla gorí mani loibo diya. Íba tuñí second nation hísabe diya. Inda honodin tuñí dec ittiyar, dec dabi gorí no fariba, tái fariba. Héndilla coron loiyóre ódode añárar manúic ín ziín mori tori basi asé, héndilla golibo de tará gulami zindigi dilla gorí. Héndilla coron loiyóre loibó. Buijjó né báiyain ókkol? Toi hakikot, iín hakikot, ehón bolil kéla, hone zite, hone no zite. Añár ikká zitile keén óiyum, añí hodún faiyum, tuáñr ikká zitile añí hodún cúngoiyum. Añálla ki óibo de, añár ki halot óibo? E jinis iín. Buijjó né báiyain ókkol? Are siyasot ehón maincé bekkún bour dikalla. Bormai Raciyat giyé, militeri giyé, íte aiyé kuwot, kussú tattú kuwot nái, átiyar nái, sasa nái. Ehón zodi Raciya zodi tarare kuwot de, Cina kuwot de, ite bouttu mari, zazzara gori baade bisotti tara aibo. Endilla añárar siyasot goródde báiyain de, añárar murubbi ókkol bout zone endilla bout dilla bahas endilla goródde asé ya. Toi yíanor uore ehón roiyé, ehón maincé beci siyasot hondilla roiyé, militeri zitibálla. Arkanor zobinottú militeri ammottu gobza goró. Kissú dua goródde endilla beci báiyain asé, ammottu militeri pawar táiyok, militeri pawar táile ma añára jenosaidor kes yíanore uddar óibo de uwa. Noóile jenosaidor kes, militeri zodi giyé hoilé jenosaidor kes yían honó uddar no óibo. Tóile aijja zine kes yían uddar óibo de militeri hókumot aile ma. Hé thaim mazé militeri otometik norom óibo añárar Rohingyar muúntu. Jenosaidor yían aibo, yían kiyólla decór uore aibo de uwa, gura koumor uore aibo. Tóile koumottú hé thaim mazé báfi sinti gorí báfi añárar mani lowa foribó. Aijja zinar kes yían tarattú mani lowa foribó, dec gorment asé de tálla. Zodi Arkanor zobinottú gorment nái ba, gorment dibálla kes goijjé ba no táile, tóile añára kes goijjíl de inor dam asé né añára? Honó kussú nái. Ar motto Mogol loiyóre añárattú, duniyattú Mogol loiyóre bowa foribó, Mogore dec hoi mani lo, tuáñra añárare kontrol goró, añára dec hoi mani lo, tuáñra sebbe goró. Mogor plan de ei Rohingya inore añí baijjai, mari, dóri, haçi, zin furai fari, furai felaiyum, furai no fari Bangladec zogói. Duniyai hoódde tor din Arkanor zobinor manúic, Arkanor mazé tottú gosí lowa foribó. Eén zeto hoibó mottor, tóile tuáñra añára dec hoi mani lo. Yián ekkán Mogor foilar plan. Yián hakikot. Rasta ekkán de asé de, añáráre baijja duñra dile, ítara zodi Arkanore gobza gorí faile mottor dec mani luwa ba hoó de yián, e añára loiyóre, añáráre muúntu diyóre ítara dec mani luwa baibo de. Hé thaim mazé Bangladecottú accept gora foribó, Indiattú accept gora foribó, duniyaittú bóle sáñte dec mani luwa foribó hoó de iín, zara Rohingyare gosí fela, OIC-ttú otometik gorí accept goríbo. Kiyólla manúic inore gosí loi fela ba, óte dec mani no mole, añí tuáñra modot goijjí, añí bazi dim, en dim, uan dim. Toi yián ekkán Mogor sopponor mazé bazi diyé, sopponor dikké Rohingyare, telor kua. Rohingya óilde telor kua. Toi Rohingya sára ar ítara dec mani lon hoó de jinis yián honó rasta nái. E Rohingyare zodi baijja maijja zedún Bangladecot foóñsai di fare di felaibo. Ítara zodi gobza gorí faijjé hoilé mottor tuáñra añáráre modot goró, tuáñra añáráre dec hoiyóre support goró. Yián óilde Mogor soppon. Yián Mogor plan. Añárar maijje nuñre don. Tará kontrol gorí faille ekkán dec buli hoi support goron hoó de yián jinis yián boro jinis. Dec gorí support no goille tará gobza gorí honó faida nái. Toi yiánolla ítara yián ekkán, tarár ekkán plan. Toi tarár plan program. Toi ehón to báiyain ókkol Arkanor zobinor mazé siyasot ín cúana iya goille, iya siyasot goille ín cúana siyasot goijjé ban. Hare hone mari loi fare. Hé. Ar ekkán zodi añárattú zodi koubot zurai, Rohingya bekkúne mili zodi koubot zurai, ei Mundu, Busidong, Rasidong baade Punajjoi añára zodi yián gobza gorí fari hoilé, añárar áte gobza gorí faijjí hoilé, takot di. Kintu añára dec, alok dec ekkán sira gorí faijjum de yián 1000%. Noóile ekkán peni faiyum. Azadi ekkán peni faiyum, noóile ekkán dec faiyum. Yián añárar takot loi hotá. Yián añárar takot loi hotá. Toi Alsattú eddúr kuwot óiye né, eddúr takot óiye né, ar Rohingyattú eddúr takot asé né? E Rohingya hodin otte tor jan dibálla, mal dibálla, tor dil asé né? Rohingya hodin jan dibo né? Rohingya hodin jan dibálla san né? E Rohingya hodin zin zere refugee itar jan dibálla san né, moribálla san né? Itar azadi kon bonibálla san né? Yiánor uore hotá. Ítara zodi añára yián azadi koum boniyum, añára azad loiyum hoiyóre zodi bekkúne mili zuli zodi Ére mara cúdore Mogore atta taba, ei Mondur de, Busidong, Rasidong, Puna ziyán zuli faijjé bóle hálore kuli gura diye, yián ekkán alok zobina. Tóile buziba de Arkanor, Arkani koumottú ekkán azadi koum bonibo, azadi, ekkán azadi faibo, ekkán decóttiya hoiyóre, dec buli hoiyóre ekkán azad boni faribo, noóile ekkán peni asé buli azad boni faribo, azadi koum boni faribo. Yián bade honó rasta nái. Toi yián to añára goittó sainné. Toi yián no goríle, uán no goríle, tóile wohi ekkán jinis asé, wohi, wohi, Rohingyalla wohi óibo diya. Yián honnán, Bormar militari zodi ammoto Arkanore gobza gorí fare, Arkanore gobza gorí faijjé hoilé mottor fuziba de yián ekkán wohi tuáñralla modot aiccé diya. Ódede Bormar gobormentor andarot táki ekkán decóttiya hoiyóre tuáñra ekkán azadi decóttiya hísabe ekkán hók faiba zaiba de yián 100% asé. Ar motte Bormar militari diye gobza gorí zodi Arkanore kontrol gorí faille, e Rohingya kessú hók faibo, decóttiya hók. Azadi ekkán, decóttiya hók ekkán. Azadi hoó de yián, azadi decóttiya hoó de yián, nize kontrol gorí, nize azadi zobin loi faille yiánore hoó de azadi decóttiya. Wa Bormar decóttiya. Borma óiye de azadi koum, tuñí e decór manúic óiye de, ebade e decóttor manúic. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile ere añárar siyasot bekkún yián ór niya. Ere tuñí uite en óiye, uite en goijjé, uite itare maijjé, uite itare dóijje, uite itare dóijje, iín añára bekkún aníyore ere guruf furai dile no óibo né báiyain ókkol? Siyasot tinnán ota. Añárattú kuwot asé né, kuwot no din mari boi táko. Moge zodi, Moge kobul zure faijje, bekkún Bangladesh daiyó. Baade furaiyé tuáñrare baijje baijje mari félaibo, daiyó. Te ere táki mane fari kela tuáñra age loti iba kuwot no zuro, tuáñra to mar hoiya, gulami zindigi goriya, bekkún Bangladesh daibo, daiyó, zan basó gai. Kela tuáñra zan basó fore, tuáñra zan basó bella dua di goro. Ere Arkanottu di daiyó. Noóile zodi, mane thík zodi gobza gorér de nira dekíle, dekíba to hoikká zitibo de yián dehá za, faldar mazé tulí de hoikká bor. Te ikká tulí diba cíl ekkán. Añárar théngan ikká tulí diba, ode militari uzu. Tóile ekkán azadi, ekkán decóttiya ekkán hókdar boniba. Buijjó né báiyain ókkol? Zodi Moge dec azad goijjé hoilé, añárare muntu di, itara ki goribo? Giya goribo, duniyai liyore dealing goribo de, tuáñra zodi Rohingyare zodi añár decót dile, añárar decót mani lowa goribo. Yián mun tarar borosa, Mogor borosa. Kiyólla tele uggwá muntu diye ruwa. Kiyólla añárar Rohingyaye decore azad gori faribo hoó de yián kuwot añárattu furai giyé, añárar manúic to lorai gori ano. Doiya. Te kuwot yián asé né? Fucíye doiya no, doiya. Ar fatafati goriya, añárar báindore báindore haçahaçi goriya, maroiya, inbe, galali goriya. Galali goron, haron, maron, don. Te koum ibá keéngori azadi koum bonibo? Toi Allar torfóttu wohi zodi modotgar zodi aiyé hoilé, Bormar military andar mazé zodi dec yián amotto hoilé, toi añára kessú duniyai cántir borot fori, tóile añárare kessú añárar zobinore añára dibo hoó de yián, zobin age zedún accíl, tuáñrttu 100 kán zobin accíl, 100 kán dun accíl, 100 dun accíl, hín no mafi mafi dibo. Kessú háiyore, hal sal háiyore, kessú zobin dibo, endilla dibo diriya. Age añáttu 30 dun zobin accíl giyói, age añáttu 10 cúa foór accíl giyói, 10 cúa fahár accíl giyói, ín giyói. Noiya zindigi gorí, baca hodún mari, ar motto azadi koum boniba diriya. Ji, assalamu alaikum.